di sini saya akan menjelaskan bagaimana sejarah dari permainan lempar sendal ini. Permainan tradisional lempar sendal ini sebenarnya tidak punya catatan sejarah resmi atau tokoh yang memulainya. Permainan ini lahir secara organik dari kreativitas anak-anak zaman dulu, terutama di Indonesia dan Malaysia, yang memanfaatkan benda sederhana di sekitar mereka. Di balik keseruan yang bikin bernostalgia, lempar sendal bukan cuma soal adu akurasi dan kerjasama tim. Permainan ini punya nilai filosofi yang mendalam tentang kesederhanaan dan kreativitas. Sekian, terima kasih. Langsung saja kita ke penjelasan tentang permainannya. Pertama, 3 pasang sendal disusun menjadi satu tumpukan. Kemudian, para pemain dibagi menjadi 2 tim, yaitu tim penjaga dan tim pelempar. Tim pelempar bertugas untuk merobohkan tumpukan sendal dengan cara melemparkan sendal lainnya untuk merobohkan tumpukan sendal tersebut. Tim pelempar memiliki kesempatan melempar sebanyak jumlah anggota tim pelempar tersebut. Setelah tumpukan sendal berhasil dirobohkan, tim pelempar harus berusaha semaksimal mungkin untuk membangun kembali tumpukan sendal dan akan dinyatakan menang. Sementara itu, tim penjaga berusaha mengambil sebuah sendal dan melemparkannya ke arah tim pelempar untuk menggagalkan tim pelempar menyusun kembali sendalnya. Jika semua tim pelempar sudah terkena lemparan oleh tim penjaga sebelum sendal kembali tersusun, maka giliran akan berganti ke tim penjaga. Sebaliknya, apabila tim pelempar dapat menyusun tumpukan sendal sebelum terkena lemparan, maka mereka memperoleh poin dan berhak melanjutkan permainannya. Sekian penjelasan dari kami tentang sejarah dan cara bermainnya. Langsung saja kita ke video permainan. Let's go! Scorchian, killing me softly, Lauren or Kevorkian. Couldn't tell if she's cuckoo or corky when asked her name and she said, call me 10. Testing, testing, things just got more interesting. She's resting, a vesting, double-breasted holster, a very western toaster. She ain't nothing kosher. Pemula sebaiknya jangan ikutan. Perlu skill sejati agar tak jadi berantakan. Serong kanan, serong kiri, main serong asik.